Lemtul n Sliman. Lekyasa tebna axxam-is, tenǧer-as sebɛa n tgejda. Tezla si lmal-is, thegga-d ccrab, tessers-it-id ɣer ṭṭabla. Tceggeɛ tiqeddacin-is ad berrḥent ɣef tɣaltin n temdinin: "A win yellan d nniya, ad d-yekcem ɣer dagi." I wid i ixuṣṣen di leɛqel teqqar-asen: "Iyyaw ad teččem seg uɣrum-iw, ad teswem si ccrab-iw i d-heggaɣ. Xḍut i timmuhbelt ad tidirem, ddut deg ubrid n lefhama." Win ineddren aqejjam, d leḥcayem i d-yettuɣalen, win inehhun amcum, d nneɛlat i d-irebbeḥ sɣur-s. Ur nehhu ara aqejjam amar ad k-yekreh, ndeṛ ukyis ad k-iḥemmel. Weṣṣi ukyis ad izid di lekyasa, selmed aḥeqqi ad izid di tmusni. Tugdi n Umeɣlal d lsas n lekyasa, tamusni n imqeddsen d lefhama. Yis-i ad ftin wussan-ik, ad yiɣzif leɛmer-ik. Ma d ukyis i telliḍ i yiman-ik, ma d aqejjam i telliḍ i yiri-k weḥd-k. Tisselbi d tameṭṭut inecfen, d tamehbult ur tessin acemma. Tettɣima ɣef tewwurt n wexxam-is, ɣef ukersi deg yiwen n wemkan ɛlayen n temdint. Tettberriḥ i yimsebriden i yettawin abrid-nsen qbala, teqqar: "A win yellan d nniya, ad d-yekcem ɣer dagi." I wid ixuṣṣen di leɛqel teqqar-asen: "Aman n tukerḍa ḥlawit, aɣrum n leḥram bnin." Ur iẓri ara belli d lmeytin i yellan dinna, inebgawen-is di laxert i llan. Ur iẓri ara belli d lmeytin i yellan dinna, inebgawen-is di laxert i llan. Inebgawen-is di laxert i llan.